Bonswar, byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Merkredi le 3 Out. Pour demar nouvel, nou pas lo bann gran tit. Dan bilten tanto, fermye pa pou pey taks ziska 2026 e peyman pour preskripsyon latizann kot bann klinik gouvernman pou arete apartir le 15 Out. Sa i parmi bann desizyon ki Konsey Minis in pran dan son rankont ozordi. Bann ansyen profesyonnel ledikasyon ki'n fini pran retret in zwenn ansanm e form en nouvo lasosyasyon ki apel Seychelles Association of Retired Education Professionals, SAREP. Lasanble in aprouv en mosyon ki pe demann Minister Ledikasyon pour reviz son polisi konsernan enklizivite dan ledikasyon pour asire ki sak zanfan i ganny byen ankadre e pa soufer okenn diskriminasyon. E dan son travay sa semenn, in osi aprouv bann sanzman avek en seri lalwa. Touzour dan nouvel, Lotorite Servis Finansyel, FSA, i eksplik rezon par deryer desizyon pour restrikte larantre lo zone FSA apre plizyer konplent ki dimoun in fer. Travay lo langar peser Anse Boileau in konmanse ozordi dan zot nouvo lokasyon. Annou vwar bann detay sa bilten aprezan. Tou fermye pa pou pey taks ziska 2026 e peyman pour preskripsyon latizann kot bann klinik gouvernman pou arete apartir le 15 Out. Sa i parmi bann desizyon ki Konsey Minis, ki dirize par Prezidan Larepiblik, in pran dan son rankont ozordi. Apartir le 15 Out, ankor dan mwens ki de semenn, dimoun ki al vwar dokter dan bann klinik gouvernman pa pou bezwen pey sa 25 roupi preskripsyon pour latizann, parey i leka konmela. Sa i en desizyon ki Konsey Minis in pran dan son rankont ozordi, apre ki zot in pran kont sitiasyon ekonomik aktyel e defi pour anmas sa larzan. Konsey Minis in osi donn son laprouvasyon pour prolonz sa egzanpsyon taks pour tou fermye ziska 2026. E antretan, Komisyon Reveni a kontinyen son progranm sansibilizasyon lo lanrezistreman bann fermye. En lot size, apartir le 1 Zanvye 2023, lannen prosenn, tou transpor nef pa pou bezwen al fer tes pandan sa premye 3 an apartir dat ki'n ganny fabrike, me son met pou bezwen kontinyen pey patant toulezan. E regilasyon pe ganny finalize pour bann car hire oubyen transpor lwe fer zis en tes par an olye de parey i leka aktyelman. Dan son rankont ozordi, Konsey Minis in osi aprouv lalwa ki'n ganny amande lo kontrol taba, sa ki permet sigaret elektronik ganny servi isi Sesel anba bann regilasyon defini konsernan son fabrikasyon, distribisyon, lavant e itilizasyon. Parey pour sigaret normal, pou osi annan en ban lo son piblisite e promosyon, i anpese servi dan landrwa piblik ki fermen, landrwa travay e dan transpor piblik. I osi defann vann avek marmay anba laz ouswa pour sa bann miner vann sa sigaret. E sa nouvo lamannman pa pe permet sigaret elektronik ki annan flavour eksepte menthol. Konsey Minis in osi klarifye kisisa lasante primer. Sa pour asire ki sa bann servis swen i ganny donnen dan en fason efektiv. Kot Minister Lasante i oule amelyor bann swen lasante primer, sirtou bann swen prevantiv. En group profesyonnel ledikasyon ki'n pran zot retret in form en nouvo lasosyasyon ki annan pour bi ed lakominote, sirtou dan bann domenn ki relye avek ledikasyon. Sa lasosyasyon, Seychelles Association of Retired Education Professionals, SAREP, ti lanse ofisyelman apremidi. En vye dikton in deza prononse. Enn fwa en ansenyan, touzour en ansenyan. Petet dikton i vye, me parol i vre. Akoz ozordi, menm sa ki'n retrete, in retournen pour kontribye. Senpleman, akoz lansennyman i en komitman pour lavi. Seychelles Association of Retired Education Professionals, SAREP, i premye lasosyasyon ki'n kree pour bann ansenyan, edikater e lezot profesyonnel ki'n travay dan domenn ledikasyon e ki'n fini pran zot retret. Enn parmi bann lobzektif SAREP se pour ed lakominote sirtou dan domenn ledikasyon. Merida Delcy, ki ti konseye spesyal ledikasyon avan son retret, i enn parmi bann manm fondater sa lasosyasyon. in dir ki led ki zot pou ofer pou vin atraver gidans ek sipor lo bann size ki relye avek ledikasyon. Nou pa pe anmenn en diferans dan sistenm ledikasyon, akoz nou, nou letan travay dan sistenm ledikasyon in fini, me nou kapab anmenn sipor, sipor adisyonnel dan diferan laspe. Par egzanp, nou kapab anmenn sipor pour bann ansenyan ki a bezwen sipor. Nou kapab anmenn pour bann zenn, bann zanfan ki pe grandi, akoz dan nou lasosyasyon, nou annan dimoun avek diferan, you know, expertise, ki nou kapab travay avek zanfan. E nou osi kapab donn konsey bann zanfan. En fason ki nou toultan santi nou, nou pe annan sa kontribisyon pozitiv ver lakominote. SAREP ti ofisyelman ganny anrezistre konman en lasosyasyon an Avril, e se ansyen Minis pour Ledikasyon, Jeanne Siméon, ki chairman par enterim sa komite. Madanm Siméon i dir ki SAREP i annan potansyel pour sanz definisyon sa mo retret. For some of us, our retirement dates a few years back, whilst for some others, it has been a couple of years or less. Despite the change of circumstance, we all feel so attached to the teaching profession. As an inspirational saying goes, "Once a teacher, always a teacher." The association will allow us to be just that, to continue being connected to education, to continue touching the lives of the young and not so young, to harness our collective experiences, knowledge and talents for meaningful community service. Pour lemoman, sa lasosyasyon i annan 13 manm, me i annan ankor 20 lezot ansyen profesyonnel ledikasyon ki'n osi met zot laplikasyon pour zwenn. Out there, nou annan plizyer, mon kapab dir, mon pa kapab konte, me selman nou annan plis ki en 400 dimoun out there ki'n retire, ki la, ki nou pa ankor kapab tous zot. E se sa rezon akoz nou'n deside pour nou lans li ozordi, akoz nou santi pour dir fodre ki nou bann retired profesyonnel i konnen nou pe egziste, i konnen nou pour dir nou pe annan en lasosyasyon pour zot kapab zwenn nou. Akoz lasosyasyon i ouver pour tou ansenyan ki'n retire. Ou kapab ou ti en ansenyan, oubyen ou ti en head teacher, oubyen ou ti en direkter dan professional center, ouswa ou travay dan prive, ou pa'n teach dan piblik, me ou teach dan prive, me tousala ou en profesyonnel ledikasyon. Madanm Delcin osi azoute ki zot in kontakte Minister Ledikasyon pour diskit bann fason ki zot kapab travay ansanm. Premye rankont zeneral SAREP pou fer le 24 Septanm, kot la bann manm pou elekte zot komite egzekitif. I annan nesesite ki Minister Ledikasyon i reviz son polisi enklizivite pour asire ki sak zanfan i ganny byen ankadre e pa soufer okenn diskriminasyon. Sa polisi ki date depi 2015 pa ankor pas anba okenn revizyon depi son konsepsyon. Se pour sa rezon ki MNA Au Cap, Kelly Samynadin, in anmenn sa mosyon dan Lasanble Nasyonal ozordi, kot in dir ki en sistenm ledikasyon ki enkliziv i fer sir ki bezwen tou zanfan i ganny zwenn atraver en varyete servis e resours adekwat e de kalite, ki a ankouraz bann zanfan pour devlop zot kapasite. En mosyon ki tou bann manm ki ti prezan ti vot an faver. Dan en laklas, i annan bann etidyan sorti dan diferan lakour, ki vedir ki sak sa bann etidyan i annan diferan konpozisyon lafanmir, lavi sosyal, larelizyon, abilite e konportman. Se aprezan sa ansenyan ki bezwen trouv fason pour realiz son bann lobzektif e target e fer sir ki personn pa ganny kit deryer. Zisteman, Minister Ledikasyon ti vin avek son polisi enklizivite an 2015, kot i defini en lekol enklizif konman enn avek tou lekspektasyon an se ki konsern lafason ki bezwen bann etidyan i ganny zwenn e kote ki sa bann bezwen i ganny zwenn. Letan i ti pe anmenn son mosyon, MNA Au Cap, Kelly Samynadin, i dir ki sa ti pou atraver bann loportinite laprantisaz ki byen planifye, an servan en varyete servis e resours adekwat e de kalite ki a ankouraz bann zanfan pour devlop zot kapasite. Sa polisi ti sipoze ganny revwar tou le 5 an, me sa i pa leka. Sa polisi pa ankor pas anba okenn revizyon depi son konsepsyon. Sa polisi, malgre ki in byen ganny drafte, i a tou pri bezwen ganny revize. Bann diferan akter e partner konsernen pa'n ganny alinyen konvenableman, e nou bann etidyan pa pe ganny ase lankourazman e louvertir pour devlop zot bann abilite. Dan sistenm ledikasyon Sesel, enklisivite i konsern anplifikasyon dan partisipasyon tou zanfan dan laprantisaz ek zwe, e ed sak zanfan pour devlop tou son potansyel, pe enport son ras, zanr e okenn dezabilite ki i kapab annan. I osi konsern lankadreman sipor pour vin pli reaktiv anver bezwen bann zanfan e bann zenn adilt, e sa i enkli zot background, lentere, leksperyans, konesans ek lekspertiz. Mon'n konstate ki defayans ki'n vin avek, ki fer ki i pa'n sitan efikas depi son konsepsyon, se sa konponan enplimantasyon, ki swa pour rezon lenfrastriktir, formasyon pour bann ankadrer, oubyen petet akoz konstrent bidzeter. Konman parti sa revizyon, sa mosyon pe osi demann Minister Ledikasyon pour konsider redwir lakantite etidyan ki annan dan bann laklas e pour met an plas en striktir kouvertir bann laklas letan napa ansenyan. Aktyelman, dan bann lekol dan rezyon distrik Au Cap, maksimonm etidyan ki pe ganny konsidere pour form en laklas i ant 29 a 32 etidyan. Mon konnen ki mankman ansenyan i an se moman en gro konstrent, me petet sa i ava en pwen pour kit lo latab dan lefitir. Sa i ava permet bann ansenyan pour pli byen kapab zer konportman bann etidyan e anmenmtan asire ki zot bann lobzektif laprantisaz i ganny zwenn. I osi annan sa laspe kouver laklas, kot bokou ansenyan i vwar zot pe kouver bann laklas ki unattended, swa akoz napa teachers, oubyen akoz sa ansenyan ki teach sa laklas partikilye i absan pour rezon medikal ou otreman. An rezilta sa, non-teaching periods bann ansenyan ki sipoze pe ganny deservi pour preparasyon leson, pour permet ki bezwen tou bann aprenan i ganny zwenn, i ganny enteronpe akoz i trouv li pe kouver laklas enn son koleg. Dan sa direksyon, Mr Speaker, mon santi ki Minister Ledikasyon i merit met an plas en striktir pour kouvertir bann laklas ki ava permet nou bann teachers pli byen kapab zer zot letan, planifikasyon, koreksyon e sipervizyon. Letan bann lezot manm ti pe fer zot lentervansyon, zot in fer rapel ki Sesel i annan langazman ki in fer lo nivo enternasyonal konsernan enklisivite ki i bezwen onore, kot in osi siny serten konvansyon. La zot in met lanfaz lo bann zanfan ki annan bezwen spesyal. Disiplin skoler i devret konsistan avek drwa e dinyite en zanfan, pe enport son sitiasyon ouswa son abilite. Leta i devret angaz li dan bann korperasyon enternasyonal pour enplimant sa drwa. I devret annan pour lobzektif devlopman personnalite, talan, abilite mantal e fizik en zanfan o maksimonm. Ledikasyon i devret pe prepar sa zanfan pour en lavi adilt aktiv dan en sosyete lib e devlop respe pour paran sa zanfan, son prop lidantite kiltirel, langaz e valer. Nou bezwen pe kontinyen fer tou posib pour ki personn pa devret fini lekol san kapab aprann lir, ekrir e menm konte. Ensi ki bann bon savoir-vivre ki nou pe anvi nou bann zenn, nou bann etidyan i prepar zot pour zot antre dan lemonn travay, dan sosyete. I bezwen annan resours ki ganny mete pour ki sa bann ansenyan i kontinyelman ganny bann bezwen neseser pour zot kapab fasilit progranm laprantisaz a tou nivo, san kit okenn zanfan Sesel, pe enport son nivo akademik, abilite fizik ou mantal, me i ganny sa sans devlopman pour ki li osi i kapab akonpli son rev e vin sa ki i ti a swete anvi vini dan sa Sesel ki nou pe viv ladan ozordi. Touzour dan bann lentervansyon, in osi annan manm ki ti pe demande ki sa polisi i vin pli kler. Bokou sistenm ledikasyon prezan i entrodwir enklisivite atraver segregasyon. Sa ve dir ki nou gannyen? Nou ganny nou bann lenstitisyon ki sipoze ganny dedicated pour tackle serten eleman ki en zanfan i prezante. Par egzanp, ou ganny drwa ganny ou, Sesel nou pe move dan direksyon en sant pour otizm. I pa ve dir pour dir sa zanfan pa pe ganny enkli dan sistenm ledikasyon. Sistenm ledikasyon in enkli li akoz in fer prevwayans dan sa sistenm, dan sa continuum, dan sa striktir pour annan en sant pour lotizm. Me eski se sa lenklisivite ki sa polisi pe koz lo la? E la kot mon vwar defayans sa polisi. Akoz sa polisi li pe koz ou lo etabli en baseline, etabli bann paramet pour ou konnen ki sa zanfan i prezante. Alafen bann deliberasyon, tou le 27 manm ki ti prezan ti vot an faver sa mosyon. E touzour an sa ki konsern Lasanble, ozordi, yer plito, Lasanble in aprouv bann sanzman avek en seri lalwa. Sa bann nouvo lamannman avek 13 lalwa ti ganny prezante devan Lasanble yer par Vis Prezidan Ahmed Afif. Sa i form parti en proze gouvernman pour amann bann lalwa e met zot azour. E i dezyenm tel prozedlwa ki gouvernman i anmenn devan Lasanble. Sa ki Lasanble Nasyonal in aprouve i form parti en proze gouvernman pour reviz plizyer lalwa. Sa bann lamannman, laplipar ditan i bann lamannman miner ki pe fer avek plizyer lalwa, en bon detrwa. Se pour sa ki Komisyoner Revizyon Lalwa ansanm avek Biro Attorney Zeneral in met ansanm plizyer lalwa ki dan plizyer domenn, dan domenn varye, dan sak proze revizyon ki anvoy devan Lasanble. Sa ki Lasanble in aprouve yer i dezyenm dan sa proze revizyon ki ariv devan li. Bann lamannman ki Vis Prezidan Ahmed Afif ti anonse i enkli lamannman avek 13 lalwa. Parmi, Vis Prezidan ti dir ki i annan, par egzanp, revizyon avek lalwa arpantaz later, lalwa lo bann senbol nasyonal, abolisyon biro konplent ki nepli egziste de tout fason. Sel lamannman en pe sibstansyel i lamannman lanrezistreman later. Kestyon, ki lobzektif sa bann revizyon? Dirizan zafer gouvernman dan Lasanble Nasyonal ti koz lo la. Kritik in ganny leve lo lefet ki en seri lamannman i vin dan en sel lalwa. Me mwan personnelman, e mon pa la pour mwan reponn personn, me mwan personnelman, mon pa vwar en gran difikilte avek sa, etan donnen ki se pa bann amannman mazer, e enn bann fason, etan donnen ki nou annan telman lalwa ki bezwen ganny met azour, sa se enn bann fason ki nou kapab fer sa travay. Mon'n deza dir, e mon repete ozordi, ki mon pa partizan en sistenm kot nou pa fer nanryen pandan en kantite lannen, apre nou bezwen revwar en lalwa dan son lantyerte, parey nou'n bezwen fer avek Kod Sivil, e parey nou pou bezwen fer a en serten moman avek nou Companies Act. I pa byen ki sa bann keksoz i arive. I preferab pour annan en levolisyon dan lafason ki bann lalwa i progrese. E sa donk, se enn sa bann pa. MNA US Johan Loze ti toudmenm annan serten kestyon, serten dout. Depi nou pe fer sa bann legzersis revizyon lalwa, i annan en pe kestyon ki pe occur deor dan popilasyon. E mwan, enn de kestyon ki mon'n ganny demande se, enn, ki nou bi sa bann legzersis e eski nou pe fer keksoz pli fasil? De, si nou pe fer keksoz pli fasil, pour ki? Eski nou pe fer li pli fasil zis pour bann l'homme de loi, ki lalwa is the express domain of bann l'homme de loi, ouswa nou pe fer li pli fasil pour the end user, ki gran piblik la deor? E sa i bann komanter ki mon ti a kontan panel adrese e reponn, donn serten leklersisman lo ki direksyon nou pe ale avek sa bann revizyon lalwa ki nou pe fer, zis pour eklersi dimoun deor. Akoz zot vwar nou asize la anndan, nou diskit bann keksoz souvan konplike, e zot anvi konpran ki direksyon nou pe al ladan konman en pei. Avan pran en vot lo sa size, Vis Prezidan Afif ti annan sa pour dir. Sa i en pratik ki pa fek konmanse ozordi, i en pratik ki'n egziste pandan plizyer lannen anba diferan administrasyon. Moderniz lalwa i en keksoz ki neseser akoz lalwa i toultan vivan. E ler ou kree nouvo lalwa, ou pe toultan fer referans avek lezot lalwa, e tre probab ki lafason ou pe fer referans avek pou bezwen sanze selon bann amannman ki'n deza pase dan lezot lalwa. Dan vot ki ti swiv, 23 MNA ti vot an faver sa prozedlwa, 10 pa ti vote, an kontan en manm LDS, Clifford Andre. E sa ti dernyen sesyon ki Lasanble Nasyonal in fer pour sa trimes. Lasanble Nasyonal i ekspekte rekonmans son travay apartir Mardi le 5 Septanm. Bann dimoun ki resaman in al lo zone endistriyel, Lotorite Servis Finansyel, FSA, pou'n kapab remarke ki pa tou transpor ki kapab rantre par larantre lo kote stasyon petrol Sid Victoria. Bokou drayver in eksprim zot fristrasyon akoz zot pa pe vwar okenn lansenny ki endik sa sanzman e sa lot semen antre e sorti lo pon i pa konvenyan pour zot. Larantre prensipal pour transpor antre lo zone Lotorite Servis Finansyel i sa semen ki pas akote depo STC ek Island Motors avan ariv lo pon. I ti osi annan en larantre lo lot kote sa zone ki zis akote stasyon petrol Sid Victoria, me aprezan i restrikte e bann drayver ki napa lotorizasyon pe ganny demande pour fer letour. Me la, se cost of fuel, sa fuel ser ankor la, zot bloke ti en pti exit pour bann dimoun, wa. Me la, zot kapab fer retournen. Aprezan ki mon konnen, so, pa retournen. La mon pe al Providence, mon'n sorti laba anndan, dan plas al fer letour laba, mon pe aste prodwi dan sa landrwa, mon bezwen tourn la, al fer letour, si pa mon pe al Providence, i pa fer sans, akoz zot les lezot transpor antre, ki nou, nou pa kapab antre, mwan nou pe aste prodwi la anndan. Espesyalman during peak hours, parey ou kapab mazinen, bomaten i en problenm, si ou pe vin kit en dimoun la, e si ou pe sorti, ou pe ale, e basically, i zis en perdi letan. Si mon pe vin servi en fasilite laba, otomatikman, mon sipoze pe ganny akse ek sa landrwa, mon prezimen. Me si sa in sanze, sa normal, zot fer piblikasyon, oubyen zot fer piblik konnen, sinon. Anyway, lalwa i lalwa. Mon pa pou konteste, selman, i annan enkonvenyans. Espesyalman, ou war de trwa transpor dan linyen, enn deryer lot pe fer reverse, deryer lot pe fer reverse, pe sorti, pe ale. Napa sir devan, si ti annan sir devan, zafer pa exit la, ti kapab fer sel exit pli devan laba. La i dir retournen, mon krwar apre mon tann i dir ke dimoun, zafer, mon krwar zis bann owner ki antre par la. So i en pe sokan konmsi, akoz nou'n ouver, nou'n fer piblik alez avek, apre suddenly nou fermen. I fer anviron 3 semenn la depi ki FSA in restrikte transpor pour antre oubyen sorti atraver sa larantre lo kote stasyon petrol Sid Victoria. Zot pas direk atraver pour zot pa pas lo main road laba. E an pasan, i annan ki fer speed, i annan ki deside arete park nenport kwa. Zot pa pe respekte bann regilasyon ki nou'n set la. E nou, konman FSA, nou annan en obligasyon pour tou tenants, tou viziter e tou dimoun ki servi zone pour ensure safety, pour ensure ki zot loperasyon i mars byen e ki nou minimiz ouswa elimin okenn risk ki aporte par sa. E nou'n vwar, par egzanp, i annan en pe loitering ki arive, nou war dimoun ki pe al vit e ki fer konzesyon dan zone, ki menm tenants zot menm pe ganny afekte par sa. Apard biro FSA, i annan plizyer biznes ki vann an gro ek an detay e i ganny frekante bokou, sirtou par bann dimoun ki annan transpor. FSA i dir ki sa baro lo kote stasyon petrol ti'n fer orizinalman pour sa bann biznes ganny akse avek e fer livrezon. Aprezan sa bann dimoun i bezwen annan en pas pour antre e FSA i dir i annan plis lord dan sa zone endistriyel. An sa ki konsern distans ki bann motoris i bezwen ale pour sorti lo semen Bois de Rose, i ti pran nou 6 minit pour sorti lo sa zone pour ariv lo ronpwen Roche Caiman, pour nou kapab retras nou semen pour retourn Hermitage. E sa ti letan ki ti napa konzesyon trafik. FSA i dir sa i rezonnab, menm ler pou annan bokou trafik, e ki dimoun pou adapte avek letan. An sa ki konsern sistenm lalimyer trafik avek pon ki pran zis en laliny trafik alafwa, sa pe mars byen e napa nesesite pour fer amelyorasyon. Keksoz i konvenyan, me selman ou bezwen mazinen konvenyans pour plizyer parti. E nou, as the party responsible for the zone, nou pou obviously fer sir ki zone i ganny administre, i ganny manage as per our mandate. So, si prezan sa i annan en lenpak lo konvenyans lezot dimoun, gradyelman i pou annan sa adaptasyon. E mon pe prezimen ki i annan en dual carriageway ki pe ganny extended next door, lot kote, kekfwa letan trafik i flow plis lo semen Bois de Rose. Sa osi pou redwir letan ki sa dimoun pe akse dan zone or exit. En keksoz ki nou ti remarke ler nou ti kot baro ki vye avek stasyon petrol, se ki serten dimoun ki napa permisyon antre ti park zot loto an deor baro e al fer zot komisyon apye. Air Seychelles in vin premye lakonpannyen aeryen pour ganny permisyon avek lotorite Larabi Saoudit pour anvol par lao son teritwar lo son larout pour al Izrael. Air Seychelles pou aprezan pas par lao Lazordani ek Larabi Saoudit pour al Tel Aviv. I pa pou bezwen fer gran letour parey oparavan. Sef egzekitif sa lakonpannyen in dir ki sa i en gran devlopman akoz i permet Air Seychelles fer en larout pli direk e sa i ava ede redwir lakantite karbiran ki i servi pour sak 500 a 100 kilo lo sak vol. In osi dir ki Air Seychelles pou osi kapab anmenn 20 pasaze an plis lo vol ant Izrael ek Sesel. Air Seychelles i al Izrael trwa fwa par semenn. Anviron 52 000 Seselwa in vwayaz aletranze ant 2016 ziska Zen sa lannen, sa in pour diferan rezon. Sa bann lenformasyon in pibliye lo sit web Biro Nasyonal pour Statistik. Dubai, avek son bann zil artifisyel e ki konsidere konman sant komersyal lemonn, i destinasyon ki bokou plis Seselwa in swazir pour zot vwayaze. Dapre bann sif pibliye par Biro Statistik pour lannen 2016 ziska Zen sa lannen, bann rezon i plito pour vakans e biznes. Apepre 22 000 parmi sa preske 52 000 dimoun ki'n vwayaze pour sa dernyen 6 an in al vakans. Plis ki 10 000 in al Dubai, swivi par Sid Afrik avek en pti pe plis ki 7 000 e Moris avek pros 5 000. Dezyenm rezon ki Seselwa i vwayaze se pour biznes. Annefe, sa trwa pei kot plis Seselwa i ale pour vakans e biznes i menm parey. Sa i Dubai avek en pti pe plis ki 2 000, Sid Afrik 1108 e Moris 641. Sa i osi pour bann rankont enternasyonal parmi lezot. Si pour vakans e biznes, klasman i parey, me vwayaz pour ledikasyon i sanze konpletman, kot Sid Afrik avek son bann gran liniversite i zis par devan Dubai ki pe devlope rapidman an sa ki konsern domenn ledikasyon, e partner istorik ledikasyon Sesel, Wayonm Ini, li i dan trwazyenm plas. Si bokou dimoun i swazir pour vwayaze volonterman, me i annan serten ki zot kondisyon lasante in fer zot napa swa me pour al rod tretman aletranze. E pour sa, bokou zot in swazir kontinan Lazi. Pei kot plis Seselwa in swazir pour al trete i Sri Lanka devan son vwazen Lenn e Moris konman trwazyenm swa. En lot rezon akoz Seselwa in vwayaze se pour osi al travay aletranze a lonterm. In napa bokou ki'n fer sa pandan sa dernyen 6 an, sa i zis 246. E zot destinasyon prefere pour al travay i Dubai. Lasosyasyon Peser Anse Boileau in ganny zot nouvo langar peser dan en nouvo lokasyon, sa apre ki zot ti ganny laprouvasyon. Zot ti ganny lord pour demoli langar avan an Zen sa lannen akoz formalite pour ganny lotorizasyon avek lotorite Planning pa ti'n ganny respekte. Apre en lanket ki ti ganny fer par lotorite Planning lo konstriksyon ilegal en nouvo langar pour peser Anse Boileau, sa striktir ki ti'n kout lasosyasyon peser en lenvestisman 35 000 roupi ti ganny demoli anba en lord 24 erdtan. Sa ti fer bann peser Anse Boileau tre mekontan avek en santiman lensertitid. Eski zot ti pou ganny en lot langar pre avek sa lapas? Si wi, kote sa langar ti pou ganny fer? Lotorite Lapes ti'n donn son langazman ki ti pou rod en solisyon pour sa problenm. E se egzakteman sa ki'n ganny fer, e sa fwa si i paret ki tou prosedir in ganny fer an ord. Nou'n zwenn ek Minister responsab pour Lagrikiltir, osi lotorite Planning, e nou ti idantifye en lot bout later ki zot pou kapab fer konstriksyon lo la. Le problenm avek sa enn premye, se i ti anba high water mark. E nou ti idantifye en lot bout ki zis en pe pli par deryer, me selman i pa deryer high water mark. E nou ti kapab proceed pour nou fer planning application lo sa bout. Planning application in ganny fer, in ganny aprouve, e nou'n fini convey the same avek lasosyasyon lapes Anse Boileau. San tarde, apre ki zot in ganny notifye sa laprouvasyon, lasosyasyon peser Anse Boileau in konmans konstriksyon langar peser dan son nouvo landrwa, pa tro lwen avek kot i ti deza ete. Ozordi nou kontan akoz lazistis in ganny fer, menm si nou ti, parey zot dir, nou ti an defo, nou'n aksepte e nou'n fer nou prosedir drwat. Me kanmenm in pran letan pour aprouve. Me finalman, ek letan, perseverans, nou langar in aprouve. E alor, bann peser ki servi lapas Anse Boileau i ekspekte annan en landrwa pli konfortab pour kasyet lapli ek soley apre ki zot sorti lo lanmer ou menm avan zot depar an plenn mer. Mersi pour ou ki'n swiv nouvel e bonswar.